I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi toh ki khubor chaphang ka chad niam wa phylla, ka chad niam wa khlak, ka chad wa khut pyrtuit ki kam ka Gendi folk dance. Ka yi ka kani ka jait chad, wei heiwon pynjooh ki ya ka, tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yoh tip i chaphang kani ka jait chad, tæ ton sdang i cha ki khubor. Na waroh ki jait chad niam ka chad Gendi toh ka jait chad wa phylla na kiwa phylla, wei man ko leh kawa yoosuk wei kawa sniawsuk bha. Heiwa kiwa chad da yeiñ ki ha ki ar tylli ki siej wa jrong ha i bynta wa em samat, dep tæ lai ki da kitæ ki siej deiwa suiñ sodong tawiar ya kiwa chad ha pyrdi, wei deiwa sngoh ha khyndaw, buh ne chna ko ya ka balance wa biang bha, heipor wa suiñ ya kitæ kiwa em ha pyrdi. Katkam ki YouTube wa da yoh, kani toh ka amazing folk dance kawa da pynjooh ki, khnang wa yow ye u pynneh pynsah ne pynim ya iwa rim wa jah, namo ya ka traditional yong ki. Kani ka jait chad toh kawa da pynjooh ha Chhattisgarh, khamtam ha ki monsoon season.